Ҫӗрпӳ районӗнче паянхи кун Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тӑхӑр ветеран тата 303 тыл ӗҫченӗ пурӑнать. Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 76 ҫул ҫитнӗ ятпа вӗсене районти пуҫлӑхсемпе депутатсем саламларӗҫ. Нӗрӗш ялӗнче пурӑнакан Василий Капитонов ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранне Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне ячӗпе саламлама йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Василий Капитоновичшӑн чи хаклӑ хӑна район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Беккер. Хӑй вӑхӑтӗнче Молотов ячӗллӗ колхоз председателӗнче, унтан Рассвет совхозӑн бригадирӗнче ӗҫленӗ вӑрҫӑ ветеранӗ хальхи ертӳҫӗсен ӗҫне сӑнасах тӑрать. Кам ко? Беккер Сергей Федорович. Сергей Федорович. Лар, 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 лар. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Лар, лар, лар. Ал, алла бар. Каласан тӗлӗнсе каймалла. Эсӗ халӑхшӑн тӑрӑшать тесе шанатӑп. Пурӑнме те пысӑка ан хӑр, конечно. Эсир ун пек мар. Йӑмахлӑр, йышӑнӑр ҫынна. Ага. Макинӑна пулӑшма тӑрӑшӑр. Василий Капитонов совет ҫарне 20 тултарсан 1940-мӗш ҫулта тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнипе килне ултӑ ҫултан кӑна таврӑннӑ. Аслӑ сержант 16-мӗш авиаци дивизийӗн 92-мӗш полкӗнче механик пулнӑ. Тискер вӑрҫӑри хӑрушӑ самантсене чылай ас илсе каласа пачӗ пире Василий Капитонович. Киева хӳтӗленӗ чухне тӑшман ункине лексен епле асап тӳсни нихҫан манӑҫми. Питӗ иккен курнӑ, питӗ выҫӑпа аптӑранӑ. Ҫав тери. Уйра анчах не кӗркунне-ха та тулӑна ӳснӗ ҫине шӗкӗлчесе котелоксене ярса пӗҫерсе ҫиеттӗмӗр. Курск пӗккинчи ҫапӑҫӑва та ветеран паянхи пек астӑвать. Ҫӗр кисренсе тӑратчӗ. Хӗп-хӗрлӗ ҫап-ҫут фронтра. Сыскӑсем, сышка. Бомба пӑрахнисем, авиацисем, мӗнсем, прожекторсем, ӗҫленисем вӗт ҫӗмӗреҫҫӗ. А ирхине пирӗн самолетсем уже вӗҫе пуҫлаҫҫӗ. Унта бомби тума мӗн тума. Вӑрҫӑран таврӑнсан виҫҫӗмӗш кунах Капитонова ял совечӗн секретарӗ пулма ыйтнӑ. Каярах вӑл колхоза ертсе пынӑ тапхӑрта тыр-пул тухӑҫне 16 центнера ҫитерме пултарнӑ. Ҫав вӑхӑтшӑн пысӑк ӗҫ кӑтартӑвӗсемшӗн ӑна Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗпе чысланӑ. 1936 ҫултанпа район хаҫатне ҫырса тӑнӑ ялкорӑн хуҫалӑх аталанӑвӗ, ентешӗсен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пуҫтарса пыни темиҫе кӗнекелӗх. Виҫҫӗшӗ кун ҫути курнӑ та ӗнтӗ. Тӑваттӑмӗшӗ хатӗрпе пӗр. Ку ӗҫре ӑна вырӑнти тавра пӗлӳҫӗсемпе педагогсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Питӗ юмахлас килет. Тата хушса мӗн те пулсан калӑттӑм теп. Ҫав тери. Веҫ манман, пӗрне те манман. Вӑрҫӑра пулнисене те веҫех астӑвап. Юрать. Халь вара ҫапла тӑватпӑр. Сӑн ӳкерчӗкӗсене илсе килетпӗр те сирӗн пата юрать-и? Эп ӳкерсе килеп. Ҫӗнӗ пӳрчӗсене, кивӗ пӳрчӗсене вара эсир мана кам-кам пурӑннине каласа паратӑр. Вара эпир татах та кӗртетпӗр. Юрать? Ӗмӗтпе пурӑнатчӗ-ха Василий Капитонович. Анчах ҫак сюжета эфира хатӗрленӗ вӑхӑтра пирӗн пата хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Ҫу уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 101 ҫулта пыракан ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗн чӗри ӗмӗрлӗхе тапма чарӑннӑ иккен. Хӑйне сума суса саламлама пухӑннисем умӗнче каланӑ сӑмах халӗ мӗнпур ентешсене пехил пани пек илтӗнет. Сывлӑхлӑ пулӑр. Сывлӑх самай пахи ҫыншӑн. Телейлӗ пурӑнӑр пурте. Савӑнма, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ҫемьяра тӳлленмелли пултӑр. Ӗҫӗн ӑнса пытӑр, пурнӑҫ ӑнса пытӑр. Юлташсем нумай пулччӑр сирӗн. Лайӑх юлташсем, конечно, усал юлташсем мар. Шкулта лайӑх вӗренӗр. Учитель мӗн каланине пӑлхана тӑратса тӑнлӑр. Шупашкарта тӑвансем те, Шупашкарта тӑвансем. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет кӑнтӑрла. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет кӑнтӑрла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.